Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, syedara ulôn tuan. Kamoe dari, yaitu Seung Sam Lakoe ka tampil di Sabang Marine Festival. Jadi, di sinoe ulôn tuan jak rawon-rawon deungon anggota. Na geupeugah stand-stand produk-produk, yaitu teuntang BUMG gampông. Ya, jadi badan usaha milék gampông nyoe peunteng that geuolah. Nyoe saboh stand nyang lôn dong nyoe, stand gampông Paya Seunara. Ha, di Paya Seunara nyoe leubeh that ayeue. Ya, nyan bu kalon bu kulah. Nyan bu kulah nyoe hana pakai puréh dan hana pakai cop. Nyoe kheueh nyang peunteng beukreatif geutanyoe. Jadi, bék sampai ladôm kueh tuboh jaroe-jaroe bak tabuka. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Nibak malam nyoe ngon idhin Tuhan, keunoe lôn tuan ka trok syedara. Bak saboh nyoe pat na stand, wahé ujubang gampông Paya Seunara. Sabang Marine Festival beumacam ragam, tak nyoe kamoe peunampilan tideh luar biasa. Di Paya Seunara ka ta-eu macam, gampông nyan ujubang nyoe hayeue lagoina. Na saboh wadôk neujak beutrok keunan eungkot di dalam meumacam rupa. Na eungkot seungko bunoe geupeugah bak lôn tuan, na eungkot lohan dan na eungkot meubagoe rupa. Di sinan na kafe warong ujubang, na eungkot teupanggang mangat lagoina. Deungon bu kulah sidah hana ban, meunoe keu macam ata pusaka. U Paya Seunara jeuet neujak ujubang, leungkap makanan kamoe seudia. Óh na péng gampông meunoe keu macam, tapeugöt musrenbang peunteng lagoina. Tacok dana desa wahé ujubang untuk masyarakat ujubang di gampông beuna. Nyoe kheueh saboh na peundapatan peunteng hana ban lam keuluwarga. Miseue na warong kafe lagée nyan, ka trok wisatawan tamong beulanja. Produk-produk laén pih mungken na eurakan, nyoe eungkot masen ujubang pih mangat lagoina. Óh lheueh nyan lom na nyoe peue nan geukheun. Jamur ôn murông, hai makdong lôn tuan, hayeue hana ban luar biasa. Nyoe pat na, nyoe peue keureupék? Keureupuk peue keureupék? Keureupék boh ubi, hai mi lôn tuan. Nyoe juga produk gampông ujubang di Paya Seunara. Nyang peureulée peugah, wahé cut abang, meunoe keu macam di desa beuna. Sibagoe ureuëng rumoh tangga na peundapatan, nyang peunteng bak rakan masyarakat dumna. Sigoe-goe neubloe produk gampông ujubang peunteng hana ban, wahé syedara. Inoe kheueh dari ulôn tuan siat, bak stand Gampông Paya Seunara dalam rangka Sabang Marine Festival. Kamoe peunampilan bunoe ka lheueh bak panggong utama, nyoe lôn jak rawon keunoe. Jadi di sinoe meurumpok deungon ibu nyoe, yaitu ureuëng nyoe dari badan usaha milék gampông, geupeugöt saboh buet nyang paleng jroh. Ya, jadi nyoe bu kulah peunteng that. Bu kulah, data kulah lagée nyoe, oh, taploh hana masalah boh. Taploh, tapajoh laju. Ya, jadi inoe mantong dari ulôn tuan. Nyang peunteng that, ata droe beutagalak, ho tajak tapeulara. Inoe mantong dari ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.